Welcome you, Holy Spirit. Andiyazi mana amaphutho sowenzile, andizazi izinto odileke kuzo, kodwa sengathi unganikela uqobo lwakho. Kukhona umuntu ovula izandla, kukhona umuntu waseCalvary ovule izandla, ofuna abazinikelayo. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. We welcome you in this place. We welcome you. We welcome you. We welcome you. Siyalamkela izulu lendawo. We welcome you. Ncwadi yezenzo chapter 15 verse number 8. Ncwadi yezenzo chapter number 19 verse number 18. Ncwadi yokumkani bokuqala chapter 18 verse number 30. Sofunda lo mazwi ambalwa sigoduke. Chapter 18 chapter number 15 verse 8 wezenzo.
sibe sesiya kokumkani ndithandaze kunye nani. Cela kunifundele ofumene incwadi yezenzo chapter number 15:8. Intlanganiso eJerusalem, ndizalwa kwaFulani, izono zam zixolelwe. uYesu ndamamkela wandixolela izono. Ndamamkela uJesu wafika ebomini bam waxolela izono endandizenza. Siyambonga uThixo kakhulu esasiqhubela enguqukweni. Alibonge igama likaJesu. Amen. Cela sitheni sonke amen. Siyambulela kakhulu ngoba usibizela enguqukweni. iBhayibhile ithi guqukani kuba ulawulo lukaThixo lusemnyango. Xa ngabani iBhayibhile ithetha ngolawulo lukaThixo yayithetha ngaye umoya oyingcwele, ngoba umoya oyingcwele ululawulo lukaThixo. But indaba kamoya oyingcwele idependa ekuguqukeni komuntu. Sihamba sonke amakholwa. Indaba kamoya oyingcwele idependa kwinguquko yomuntu. Nikhona enkonzweni? Cela sibheke kum. Idependa apha indaba kamoya oyingcwele? Ingathi asithethi kweli cala. Idependa phi? Enguqukweni yomuntu. Awufunde ke sisi wami sithandaze. Verse 8. Because sibizelwa enguqukweni. Funda sisi. uThixo ozaziyo inhliziyo zabantu. Uthi ke lo mbhali uThixo ozazi inhliziyo zabantu. Because Wabonakalisa njengoba sipreparewa, because unobangela wokupreparewa kuthiwa masiguquke nguyeni. Uba ubukumkani bamazulu busondele. Ngamanye amagama xa kuthiwa ubukumkani bamazulu busondele kuthetha into yoba ngabana umoya oyingcwele usemnyango. Ngoba umoya oyingcwele lo usiphathela ubukumkani. Xa ngabana umuntu esindiswa kufuneka lo muntu oguqukile, ngoba uguquka kubiza into yoba ulawulo lukaThixo lufike phezu komzalwane. But before ulawulo lukaThixo lufike kufuneka ulawulo lukaThixo luqale ludimande irepentance. Now ke lo mbhali uthi uThixo umazi wenhliziyo. Hamba. wabonakalisa Ngoba ukuzamkela inhlamba. uThixo ubizela abantu enguqukweni. Uthi ke lo mbhali uThixo umazi wenhliziyo wabonakalisa ukuzamkela inhlanga. Ngokuzinika umoya oyingcwele. Ngoba xa sibizelwa kwi-repentance sibizelwa ekuthini sithole umoya oyingcwele. Ngoba umoya oyingcwele asimtholi singakhange siqale siguquke. Abekho abantu abangathweswa ngamandla kamoya oyingcwele bengaqalanga baguquka. Before umoya oyingcwele linene. Umoya oyingcwele akangeni lapho ekungcwele khona. Lento kungena apho kungcwele khona kumsebenzi kaJesu negazi lakhe. Kodwa umoya oyingcwele akahlala kangena umoya oyingcwele lapho kumdaka khona. Abantu abaninzi ke makwema abadleli bangxamela kumoya oyingcwele. Abantu abaninzi bayajaha basindiswe amkela uJesu namhlanje abesejaha kumoya oyingcwele engakhange lo muntu ayithole inguquko. Endijonga
highly impossible uba wena ungaphaphatiswa ngamandla kaMoya, ungakhange uyithole i-repentance. Umoya oyingcwele, hamba sisi, udimanda inguquko before uThixo akuphawule ngomoya oyingcwele. uThixo apha ebantwini udimanda i-repentance. Funda uThixo azaziyo inhliziyo jonga zabantu. uThixo before baphawula abantu ngomoya oyingcwele. Uqala uThixo ajonge enhliziyweni. Akekho uThixo okwazi ukuphawula abantu ebaphawula ngomoya oyingcwele bengaqalanga baguqulwa. Izana apha abantwana bam ababeyi-4 khawulezani. Funda mntanam. Wabonakalisa ukuzalana inhlanga. Umazwi wenhliziyo wabonakalisa ukuzamkela inhlanga. Wakusinika umoya oyingcwele. Wazinika umoya oyingcwele. Njengoko Ngoba umoya oyingcwele lo xa ngabani unika umoya oyingcwele unikwa umuntu ozokuphawula ebonakalisa inguquko. Izulu xa uguqukile libuphawula ngomoya oyingcwele. Umoya oyingcwele kokubonisa into yoba lo mzalwane uguqukile. Abantu abaninzi ke bayaphoswa inguquko. And abantu abaninzi emaxeshaweni bangxamela kumoya oyingcwele and umoya oyingcwele abamtholi. Ngoba unobangela bangamtholi baqala batsiba bashiya inguquko ngasemva. Kakumtholi umoya oyingcwele kunezinto sazibambileyo. Jonga ukubaba baphoswa inguquko. Uba lo ukhonza full gospel, ukhonza Assemblies of God, ukhonza faith mission, ukhonza kuministry ethile kaFulani. Once aba bantu baphoswa inguquko bathola mimoya yimbi engeyiyo kaThixo, bathola umoya wecawe zabo. Ilishwa labantu abangayitholanga inguquko abamtholi umoya oyingcwele, noba bathetha ngelwimi abamtholi umoya oyingcwele, noba beprofetha abamtholi umoya oyingcwele. Ngoba umoya oyingcwele wehlela abaguqukileyo. Akanyotywa imali, akanyotywa ukuhluma kwakho, akanyotywa ukukhonza kwakho, unyotywa ngenguquko. Yabona leyo zafo ubukhonza phaa wangena wajoyina icawa, umoya oyingcwele akamthola, akayithola inguquko. Uba nomoya wecawe yakhe akhonze enomoya wecawa, ayingomoya kaSathana, ngumoya wecawe yakhe. Nangoku wase-full gospel akamamkeli wase-Assemblies of God, abasindisiweyo waza becawe yakhe. Abona abasindisiweyo babheke ezulwini u-understanda benkonzo yakhe ukuba ukhonze ecaweni yakhe akakuthathi njengomzalwane. Ngoba unobangela wathi ngena waphoswa inguquko. Ukuphoswa kwakhe inguquko wabesethola umoya wecawe yakhe. Nangoku umoya wecawa
noba uyakulilisa noba uyakuprofethisa akakuhlukanisi namanyala. Umoya tawa uyakugcina amanyaleni wakho ukhala. Umoya tawa uyakugcina ezonweni zakho ulila. Uprofethe njalo kodwa ungatshintshwa. Ngoba uthole umoya wecawe yakhe. Jonga xa uthole lo moya wecawe, abanye abantu akabamkeli xa bengakhonzi kule cawe yakhe. Abanye abantu noba kume itende yale nkonzo akayi lo ngokuthethwa ngoYesu wahlangula lo. Akanasazela uba le ntente ayibizwa ngegama lecawe yakhe. Akayi lo, akakhathali noba kuthethwa kangakanani ngoYesu wamhlangulayo. Akabethelwa nabudo. Uyeza athenge xa kumise icawe yakhe. Ngoba unobangela wathi ngena kaguquka wathola umoya wecawe yakhe. Hayi akahambi noba yephi. Uyayibuza seyimile athi kabani leya. Uba yecawe yakhe akabethelwa nakudo. Akakhathali noba kuthethwa ngalowa mhlangu ezonweni. Akakhathali noba kuthethwa ngalowa mkhuphe endlaleni. Akanangxaki, akakhathali. As long as ingabizwa ngecawe yakhe ngeke ayibone lo thende. Ngabantu abangenwe kumoya wecawa, abangenwanga nguYesu. Bakhonza nemimoya yecawa ngoba unobangela bangena ngesango elingelilo, bangena ngonyebelezelo. Ngoba xa ungaguqukanga ungena ngonyebelezelo. Uthi Paul bangena ngonyebelezelo bengangeni ngesango, bangena ngonyebelezelo bengalahlanga Calvary, bangena ngonyebelezelo bengahlambululanga, bengena ngobuxoki nangoku baphila ngabuxoki. Ngoba uyabona ku-salvation ubungena ngobuxoki uzawusastena obubuxoki. Yabona njengoba khonza ungenwa ngumoya wecawe lo. That's why uba lula ulixoki. Ekhonza nje ukhonza neCalvary. Akho nto wayilahla umhla engena. Akho nto wayihlambululayo mhla engena. Wangena engena ngobumenemene. Nangoku uphila ngobuxoki. Sekuya kwi-interview yena akafoni njengabanye abantwana. Usindisiwe yena, uyayiphatha iBhayibhile kodwa yena kunendlela aqashwa ngayo ngeyiyo. Apha ngobumenemene. Ekhonza nje uyakwazi ibhrayibha. Ekhonza nje uyakwazi uthenga amaphepha ngoba wangena ngobumenemene ngena. Ngena umoya wecawe. Funda sizithandaza. Akabonakalisanga amahluko phakathi kwazo nathi. Ngoba xa ungena i-problem ku-salvation wangena kanjani. What matters ku-salvation yindlela ongene ngayo. Uyabona indlela ongena ngayo ku-salvation iyakuveza sowune-10 years ukholwa. Iyakuveza sowune-20 years ukholwa. Wangena kanjani wena? And number 2, aba xa bengenwe ngumoya wecawa. Umoya wecawa uyaprofethisa. Umoya wecawa unelwimi zakhona. Kangangokuba noba basemanyaleni banayo indlela yodidazana xa behlangene.
banayo indlela yokutofa namabhathini ukuze bakhale inyembezi. Abanangxaki noba bayahlalisana badinwa benjalo bejola, badinwa benjalo bethanda amakhwenkwe bengalahlanga amakhwenkwe, bayadinwa ngoba bathola umoya wecawa. Bathola umoya wecawa zabo. Kawuba umfundisi lo akaphili kakuhle baba bathola umoya wakhe. Ngoba ukuba ilida yebandla ayimanga kakuhle, nebandla lonke lithola umoya wayo. Bamthanda utata enamanyala, bamthanda utata enamanyala senza izinto zonke, bathanda utata wabo, bathi thethi kunake, bambize ngamagama enamanyala, enohlobo lonke lamanyala, bangawabona amanyala wakhe ngoba bangenwa kumoya kampostolo, ngoba bangena bengagugukanga. Gugukani ubukumkani bamazulu busondele. Wabonakalisa sizokuprepare up, sizokulungiselela ungaphoswa ngumoya, ngoba umoya simvala lemvuselo ngaye. Kodwa abantu abayosizakala bathola ibaptismal kamoya ngabantu abagugukileyo. Number 2, bangaguguki kuphela kodwa balahla iCalvary. Kukhona impahla ezilahlwayo, kukhona izinto ezibiyayo ezilahlwayo. Xa ungena kwi-salvation kukhona izinto zexabiso zishiya ngemva. Akuhanjanazo apha awasifumana ngobusela ziyalahlwa. Impahla wazithengayo azinaslip, wazithenga esitratweni, xa sifika apha ziyalahlwa. Funda sisi lencwadi yokumkani, futhandaza ngayo, futhanda incwadi yokumkani chapter number 18 verse number 30. Ndlela ngena wangena kanjani? Namhlanje kunento efuna zilungiswe, kunento efuna zibuyisiwe, kunento efuna kahlalele phansi, kunento efuna kuyozilahla, kunento efuna kunabantu efuna kuyocela uxolo kubo, kunabantu kunezinto efuna kuzithethe, kunezinto efuna kuzihlambulule, kuyahlanjululwa. Verse 30 standards. Verse 30. Ewe Ke uEliya wabhekisa kubo bonke uEliya abantu. wabhekisa ebantwini, Yizani kuma apha. yizani kumapha. Naza kuye bonke. Kuthi uEliya wayejonge nabaprofeti bakaBhali, wathi uEliya yizani apha. Waqala wabiza abantu bakwabo, abantu bakwabo befuna umlilo. Sengathi ile generation efuna into zikaThixo engayitholanga inguquko. Into zikaThixo sivaya inguquko. Funda Naza kuye bonke. beza kuye abantu. Waseke yena walilungisa Ima iqonga. uEliya bifabiza umlilo, waqala walungisa. Funda Iqonga likandikhoyo. eliqonga likandikhoyo Elaliselwa nakele. upilo mphali lalonakele, ngoba amaqonga kaThixo onakele. Unobangela shumele kanje sizolungisa amaqonga. Amaqonga ayakhonza,
anazo icawa kodwa onakele. Amaqonga ayakhonza, anazo inkonzo neposition ecaweni ayakhonza, kodwa la maqonga onakele. U-Eliya before bomlilo waqala walungisa iqonga lalonakele. Xa ufika pha uyalungiswa, iqonga liyalungiswa. Awubizi umlilo iqonga lingalungiswanga, awubizi umlilo lingakalunga liqonga. Iqonga liyalungiswa. Haleluya, uyalungiswa, uyalungiswa. Before Eliya abiza umlilo waqala walungisa iqonga elilaliselonakele. Before he call upon the fire, abanamhlanje abanangxaki manje uririza abashashaze bengahlukaniswanga nezona, ngoba bangena bengalungisanga, bangena kungekho nto abayilungisileyo. Xa ifika isalvation iyadimanda, idimanda into ezithize. Akukhonzwa kungalungiswanga, akuhlatyelelwa kungalungiswanga. Yayiphi le yakho intsindiso engafaniyo nomakhelwane? Yayiphi wathola uphumoya wena? Kuleni nto kuyalungiswa, akuhlalwa, akungenwa ngonyebelezeli. Kuyalungiswa, kungenwa nge-repentance, kungenwa ngenguquko. U-Eliya waqale walungisa. Ke u-Eliya waphekisa kubo, waphekisa ebantwini, wathi yizani kuma, yizani ma, yizani, yizani, hamba beza kuye bonke, beza kuye bonke. waze ke yena walilungisa Walilungisa iqonga, likandikhoyo iqonga elaliselonakele. elalonakele. Ubusela wonakele wena. Wena wakhopha utata ongenguye emntaneni wakho. Wena wakhipha isisu wena. Ubusela wonakele. Ubusela uSathana edlalile ngawe. But before we call upon the fire, siyalungisa, ngoba ngekhle ungalungiswanga, ukhona silungiswayo. Uyalungiswa, siyalahlwa, siyashiywa, kukhona impahla akufuneka ilahliwe ngoku wabufeba ngayo, iyalahlwa, wabunxila ngazo ziyalahlwa. Yalungisa iqonga, yalungiswa. Awuthanda amadoda wambe ucela amaxolo uthi bhuti ndikulahlile ngoku, ngoba kufika indoda entsha. Ayiyo le ivangeli yabantu abathola uYesu namhlanje babe sebeprofetha ngomso, ivangeli yamanyala. Uyabona le iba ngabantu basindiswe ngoku babe sebekhawuleza beshumayela, ivangeli yemikhwa. Le ivangeli xa ifikile kuyalungiswa. Kowuphi umoya ingcwele onokwehla kuwo wawugekile?
uphila njani nobuxoki. Umoya Oyingcwele xa efikile unikhokhela kuyo yonke inyani, akanikhokheli kwihafu yenyani. Umoya Oyingcwele xa efikile uyakunikhokhela kuyo yonke inyaniso. Umoya Oyingcwele ngumoya wenyaniso, akabahlali abahlula kuphila wahlala bakhe. Yazi enye impazamo thina sinika abantu banamhlanje bayanikwa umoya Oyingcwele, baphokozela ngabapostile. Manje kuthiwa take it, uJesu engakafiki. Thina abantu banamhlanje abantu ba-take it, bawa phansi, akho nto enzekayo. Take it, take it. Uzawuvuka phansi asivuthulule abuyele entweni zakhe. Bantu baka-take it, iwundlu ingakawenzi umsebenzi, iwundlu likamtshandi lo mntu, iwundlu likamgqibi lo mntu, sekuthiwa take it. Naye kamntakabawo abesazwisa apha phansi, ngoba abantu abamtholi umoya Oyingcwele bathole umoya wabapostoli. Abantu banamhlanje bayaphokozelwa ngabapostoli ababhaptizwa nguJesu, ngoba baguqukileyo. UYesu uyakubapha umoya Oyingcwele, asiphokozelani umoya Oyingcwele. Abantu namhlanje bayaphokozelwa. Manje take it, yaphokozelwa. Bana kuwaxaza umpostoli, abanye kuwaxaza kulo wakhe. Bana jonga umoya Oyingcwele sibhaptizwa nguJesu. uJesu esiphawula ebona inguquko. Xa uJesu ebona inguquko kulo mntu, uJesu abesemphawula ngomoya Oyingcwele. Umoya Oyingcwele xa esefikile ufundisa unxiba. Abanamhlanje baweshipha befaka amabhukhe, baweshipha behamba ngaze, ngoba umoya Oyingcwele zange bamthole bengena, zange bamthole bengena. Ngoku sebengaphakathi, umoya Oyingcwele zange bamfumane. That is why bengafundisa unxiba, ngoba umoya Oyingcwele xa efikile ubatitsha abantu indlela onxiba, utitsha wardrobe. Sawungena eshop athi uyayibona ke le ayinonxitywa ngumzalwana. Isayini yoba kusafika ipawa abatshintshwa. Waqala uEliya walilungisa. Abaprofeti bakaBhali balizama uthoba umlilo imini yonke akwenzeka. uEliya wafika wabanika ikhoshini yokuqala, kodwa kube nini nimphaxa, kodwa kube nini esahlala zonweni, kodwa kube nini nikhonza uThixo nefashini yalo lizwe, kodwa kube nini nikhonza izinto zalapha noThixo ningamyekanga. Lahlala uThixo abasemzini. Haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Yalahla iqonga liyalungiswa. Yenza njalo iqonga abathandekayo. Icala le isalvation yomuntu owabulala umuntu eyedwa, wamngcwaba eyedwa. Asindiswe lo mntu namhlanje. Ngomso lo mntu sekuthiwa ngumpostoli engahlambululanga. Tell me, what inganjani isalvation yomuntu onjalo? Inganjani isalvation yomuntu owathemide wakhopha utata ongenguye womntwana
engazange ayivume loo nto, inganjani isalvation yakhe? Inganjani isalvation yomuntu owangena emsebenzini nge-back door? Inganjani? Kapelani bantu bale ndawo, liyalungisa inkonga. Xa lilungisiwe ukhona wehlayo. Uyabona apha entendeni kuzabakho into ehlayo apha. Bagijima abantu betyiwa ngamandla kaManyoni. Bathiwa sisipho sizawunikwa abalungisileyo. Don't make a mistake. Asizunikwa abathenga itende, sinikwa abalungisileyo. Yabona wena uzobalunikwa, wena ubanikwa abantu banuwaxazela. Yabona Bishop, ngemini yePentecost ithi iBhayibhile on the day of Pentecost kwakukhona kwi-upper room 120 yabafundi. Kukhona i-12 yabafundi ijoyinele 120. Kukhona i-12 yabapostoli. Kodwa xa uMongcwele eza kwehla ngemini yePentecost wehlela i-120. Sangaqala hlela abapostoli ibe ngabapostoli abanika abazalwane. Abanamhlanje kuqala kunikwa abapostoli ibe ngabo abawaxazela nina. Ngoba abantu abangagugukanga badipenda ekuthokozelweni. Kodwa uMongcwele ufikela abantu abathi xa beguguka bavuna izono, bexhoma izandla besithi ndiyavuma, ndandidayisa ngomzimba, ndiyavuma, ndandithanda amadoda, ndiyavuma, ndiwagqibile amadoda abantu, ndiyavuma. Xa uhlangana noYesu kukho into ezifunwayo. Ngakudibana noJesu kuthuleka. Xa udibana naye kukhona ezifunwayo. Indoda yomSamariya yathi ingxola esitratweni, yathi ikhanize nakumntu, ngoba xa udibana nalo mntu uyakubalisela izinto wakhe wazenza. Uyazi, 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 uyazi. Yakumbona uYesu ungavumi izono. Makholwa le ndawo, vumani izono. Ukuze izono zithethelelwe ziyavunywa. Funda Acts chapter 19 verse number 18. Ziyavunywa. Ziyavunywa. Eliya wahlala phansi, walungisa, wafika apha eqongeni, wakhupha zindala, wakhupha iwayini endala kwaliqonga, walahla into zasemzini, wakhupha, wa-operayitha. Ngoba uJesu xa efikile kufuneka ko-operayithe. Eliya wa-operayitha iqonga. Uthi asa-operayitha, uthi lo mbhali wehla umlilo, waphendula uThixo, aphendula ngomlilo. Ngoba iqonga xa lilungisiwe akabizwa. Xa ziphuma zikaSathana uyangena ngapha. Xa zilahlwa azobe mnyama ngapha, uyangena ngapha. Xa kulahliwe hayibo akabizwa, uyazingenela.
engafike ingxaki sena za couch wayizithengela kumasihlalisana le couch uba nivutha phezu kwayo wayithengela kubahlalisane wayithengela indoda yomntu le bed uba nivutha kuyo uthatha ilwimi ayo yakho wayithe le phone uba nifota ngayo wayithengelwa kubahlalisane wayithengelwa yindoda ongatshatanga nayo xa ivangeli ifika laya phone kunikelwa ngayo noba imoto uba le moto wayifumana ngobusela xa uyasafikile uyawuthuthi bazalwane ngayo unikela ngayo yalungisa iqonga lezwa njani iqonga yalungiswa siyathandaza funda mntwana ilungiswa njani funda Amakholo amaninzi asinikezela. jonga lilungiswa ngozinikezela one uyazinikezela hapha Asivuma. two Ala. uyazivuma ngamanye amagama uyathandaza kuThixo uvuma izono zakho uba wawuseba into zabantu uyazivuma izono zakho hapha Azixela number 3 ezixela esidlangalaleni izinto azenzileyo. izinto ezenzileyo ziyaxelwa ziyaxelwa abantu abaninzi ngenxa yongahlambululi bangena ngamaqhinga balimala belapha ecaweni baphinde bavuka apha ecaweni kanti xa bevuka ababuyelani noJesu bavuke bezimemba zecawa ngoba babantu bangena ngendlela engeyiyo tatomkhulu walo into yathi ingenelwe ingenelwe ngamasela into yathi ingenelwe ingenelwe ngamathakathi abafika apha baguquka bakubakhulu ubuthakathi babo bangaphakathi singenelwe wani kuthiwa funeke ukuze liqonga lu uyazinikezela two usivume kunabantu ababuyelana necawa kodwa bengabuyelananga naye icawe walimala lo mzalwane walala nenkwenkwe apha ecaweni xa ebuya wabuya ngendlela engeyiyo akabuya ngala ndlela wayengene ngayo that is why bengarikhavi abantu abaninzi abakwazi urikhafa ngoba unobangela abangeni ngala ndlela kungenwa ngayo kungenwa ngozinikela xa ungena uyazinikela uyazivuma ziyaxelwa izenzo zakho asicela izenzo hapha Uninzi lwabo babesenza imilingo. Lwasiqokelela lwasitshisela ngoba jonga uyabona xa uhlambululo inhlambululo idimanda i-restitution xa izono uzivuma loo nto idimanda into yoba kuyolungiswa ngoba phaa kufumeni izono kukhona into ezitshilekayo uba uyabona ke le kufuneka ilungisiwe xa ngabana umntu ekhonfesa tata walo evuma uba bendenze le kuyatshileka pha uyabona ke kulaa mvumo wakho le
uze nayo iyotshiswa le, ngoba iza kudileya icawe zokwamkela. Kodwa umoya ingcwele uza kuphawula mhla walahla ezi zinto. Ngeke umoya ingcwele akuphawule ungekazilahla ezi zinto. Siyalama lapho asesibhedlela ophangela kuso, umzi wakho wajika wasisibhedlela. Lama lapho noba ungaprofetha ayama phambi koThixo, ayakumela athi lo ngowami lo. Noba ungashumayela kangakanani, lama lapha ayakumela athi uyabona lo ushumayela lapha ngowethu lo. Namadimoni angena ngoba wena umzi wakho waba yikliniki wena. Awuvula ne-charity pha kwakho ngenxa uphangela esikolweni, utya wesikolo kuyaphela, wavula i-charity. Angibonge igama likaJesu. Xa ifika ivangeli siyacelwa, senza njani makholwa? Siyacelwa awuthuli. Jonga uthi lo mbhali esidlangalaleni. Sikhona makholwa azicelwa private, omithi hayi mna ndiyawuthandaza phaa ekamereni. Nonsense. Sizawucula umculo othi sifuna ufuzela amandla. Jonga ela mandla kuthiwa lani izicela esidlangalaleni. Ngenxa yobulumko ke apha kukhona abefundisi apha etendeni, umbambe ecaleni umfundisi, uvune izono zakho. Ngoba kufuneka kulungisiwe, eliqonga liyalungiswa. Kuphila ngamaqhinga man, kuphila ngamaqhinga. Xa usenziwe ukhetha udleka, ukhetha udleka. Noma phereni bangawutswaba umbane bonke, lo wakho ubani uphela uthenge namhla uphinde uthenge. Xa usindiswa awungeni kwi-corruption yelizwe, awucorruptwa ngumhlaba. Wena ufana nefish wena. Ifish izalelwa emanzini anetyiwa, ikhulele emanzini anetyiwa, kodwa xa ilotywa ikhutshelwa ngaphandle. Kufuneka iphinde xa isojiwa igalele ityiwa. Ngamanye amagama, if ulwandle okanye ityiwa ezalelwe kulo khange yenze nto, iphile emanzini anetyiwa, kodwa ityiwa yenza nto kule ntlanzi. Abathole nguquko bafana nentlanzi. Xa bephuma emanzini bafuneka baphinde bayigalele ityiwa, ngoba ityiwa bazalelwa kuyo ayibenzanga nto. Oh, hallelujah. Asifani, there is no revival without ukonfessa kwezono. Petros wabona uYesu wathi Yesu ndingumoni. uZakeyu wabona uYesu wathi uZakeyu nasi into elizibileyo. uJohane eqhuba imvuselelo eJordani wathi eqhuba imvuselelo kuthiwa bezixela izono zabo. Yayiphile yakho insindiso wena? Yenjani le yakho? Ntombi yomSamariya yazixela. Yathani le yakho? eJordani babesima emlanjeni before bafaka emanzini, babezixela izono. Asifihlwa
ngoba into obangela ubopheke, a hidden sin is powerful. Isono esifihlileyo sinamandla. Uyakhula lo mntwana, uselfish ngoba utata wakho amanyana kamazi. Yayiphi le ntlisi ziyafika kuwe, ziyafunwa, ziyacelwa, ziyalahlwa. Awazibayo azina-sleep, uziwa nazo, ziyalahlwa, ziyalahlwa. Yakhani mfana wam, ubuJoshua Akhani mfana wam, zityandegila ubixelela into yenzileyo, ziyacelwa. Makholwa le ndawo, fumana izolo sithethelele. Silapha sime asiguni. Funda mntana, mfunda fala ngoverse 19 lethu. Amakholwa amaninzi azinikela, azivuma, azixela, asidlangalalo. Yabona la makholwa kuthiwa masiwafuze, kuthiwa azinikela, ezixela, esidlangalaleni, ezivuma, la kuthiwa masiwafuze. Hamba izinto azenzileyo, izinto ozenze ungakholwa ziyaxela. Mandibe apha kubatshati, mandibe eligama, noba nditshata mandibe eligama lithi. Badla ngokuthi abatshati, if ungena emtshatweni unobuxoko obufihlayo, ngeke ulast umtshato wakho. Salvation ifana nomtshato. If isalvation ungena ngobuxoki, uzawumaintainwa bobuxoki. Xeleleni ke kodade abatshatileyo, bendithe ndiyaliba. Andibona igama likaJesu, verse 19 sisithandaza. Uninzi lwabo babesenza imilingo, Kukho abo besenza imilingo, lwaziqokelela. jonga i-confession idemand restitution. Kukho abo besenza imilingo baqokolela iincwadi zabo, Lwazitshisela esidlangalaleni iincwadi zabo. jonga tata walo, kuyatshiswa. Tata walo uyayiqonda, kuyatshiswa xa kuguquko, kuba bhizi. Andithethi nabantu esibokhela icawa apha. Kamnandi akhona ebhena exela uba le cawe yintoni igama layo. Kamnandi ayocawe lesiko, ayocawe le, ngoba sinokhela icawe, sinokhela izulu. Xa ivalwa le tente sizawuthi yecaweni yakho, sizawuthumela ecaweni yakho uyophila intando kaThixo usecaweni. Ungayikhonzi icawe wena, kodwa uhlale uphila bungcweleni. Jonga indlela ongena, ngena ngenyani, ngena ngenyaniso. Kuthiwa abaninzi mntama, kuthiwa babeziqokolele. Hamba Bawadibanisa amaxabiso ezincwadi, jonga, kuthiwa ezi ncwadi zatshiswayo, kuthiwa xa kudityaniswa iprice bazifumana kwisithuba sama50,000 500,000. Wena uhlula nje kulahlekelwa nje zezinto ezincane. Kuthiwa bona balahlekelwa yi-500,000 ngemini eyi-1, ngoba ukuze bahambe nondikhoyo kwafuneka kubekho ezitshiswayo, kwafuneka kube khona ezilahlwayo. Haleluya. Khona ezishiywayo. Sono makholwa siyavunywa. Cela siphakame sibe ngenyawo, siyavunywa. Fala behloko siyavunywa, siyaxelwa esidlangalaleni izinto abazenzileyo. There is no revival without the confession of sins. Sawumemeza, kuyahlanjululwa, akalahlwa kuphela uThixo,
ukuhlanjululwa. Babala ewe ukuqalela ndimthola uJesu abe yinkosi nomsindisi. Elogorha ntala lolisandla ngethandaza nalo. Before we close, isandla sakho nesibonselo sakho mntanam. God bless you. Dasibona isandla zenu. Come on, ndiyasibonisa sakho mfowethu. Cela nina niqhome izandla sendela napha kum. Le yamagorha le platform. Funa abantu besithathu. Bona bathi ushunyayelwe ndabona kule mvuselelo. Uba kufuneka ndiqale phansi. Khawuleza ngaphambili siyathandaza. Khawuleza siyathandaza. Kawavala amehloko sewungaphambili. Thetha la mazwi emveni kwam. Uthi Nkosi Yesu